explicar. Hola, Vanessa. Hola, Gustavo. ¿Cómo estás? Siento mucho. Es que yo le presenté a tu papá en la cena. Ah, gracias. Mujeres. Pero siéntate, sí, por favor. Bueno, precisamente ahora que Eso él no me falleció, tendré que encargarme de los negocios y, pues bueno, estaba pensando que necesito la asesoría de un buen ingeniero. ¿Podría contar contigo?